Кыайыы күнэ! Кыайыы күнэ биһиэхэ кэллэ. Кыайыы бүгүн буолла. Бу күн Кыайыы күнэ буолар. Мантан дылы биһиги кыайдыбыт. Бу Кыайыы күнэ, бу Эйэ күнэ. Харахпар уулаах тураммын Кыайыы күнүн көрсөбүн. Ууну-уоту ааһан биһиги кыайдыбыт. Биһиги аччык испитин толордубут үөрүүннэн, сааларбыт буруота бүтэн, Кыайыы күнэ бүгүн буолла. Кыайыы күнэ эн биһигиттэн ыраах да этиҥ. Ол кыайыыны биһиги биир дойдулаахтарбыт туох баар кыахтарынан, уохтарынан ньиэмэстэр тойоннорун өлөрөн, саамай үрдүк дьиэлэригэр тахсан, кыһыл былааҕы туруоран, дойдуларыгар үөрүүннэн-көтүүннэн тиийэн кэллилэр. Кыайыы күнэ ыам ыйын тохсус күнэ. Кыайыы күнэ, Кыайыы күнэ. Ийэ дойду туһугар кыргыһан, төрөөбүт алаастарын туһугар олохторун биэрбиттэр. Улуу эһээлэрбитигэр махтал. Толлон туран хаалбатах, куттанан тостубатах бар дьоммутун умнуохпут суоҕа. Кыайыы күнэ умнуллубат, Кыайыы күнэ үөрүү күнэ. Кыайыы күнэ, Кыайыы күнэ! Уот сэрии алдьархай айдаана ыраахтан иһиллэр курдуга, ытаһыы-соҥуһуу иэдээнэ барыбыт сүрэҕэр дьайара. Төһөлөөх сүрэҕи ытатан оспот баас оҥордоҕой, хоодуоту хорсуну сүтэрэн аан дойду айманна дэтэй. Ыраахтан иһиллэр курдуга, олохпут тиийиммэт дорҕооно, оҕону, ийэни муҥнуура, ол эрэн биһиги тыыннаахпыт, олорботох олоххутун салҕыахпыт, өрүүтүн эһигини өйдүөхпүт, өлбөт-сүппэт ааттыахпыт. Махтал эйиэхэ бэтэрээн, дойдубут дьонун хаалларан, аттанан эдэр уол сэриигэ аймаммыт хараххар хааллылар. Кинини кэтэһэ долгуйа сэрии ыар тыыныгар ылларан, көрбүтэ хараҕар элбэҕи өлүү-тиллии суолтатын, өйдөөбүтэ билбитэ этинэн, дьоннорун туһугар охсуһан, тиийбитэ кини Берлиҥҥэ кыайыы өрөгөйүн уһансан, туруммута төрөөбүт алааһыгар эҕэрдэ буоллун эйиэхэ. Хорсун хоодуот саллаакка биһиги дьоллоох олохпут иһин тыыҥын толук уурбуккар сибэкки дьөрбөтүн эйиэхэ уунабыт. Сөҕөбүн хайдах буурҕаны ааспыккын, дьоллоох олохпут туһугар охсуһан бүгүҥҥү сырдыы кэрэни ууммуккар махтал, махтал, махтал. Дойдубут, төрөөбүт дойдубут долгуннуур күөҕүнэн чэлгийдэ, самныбат саргыбыт, уйгубут саас үйэ тухары эргийдэ. Бу күҥҥэ, бу кэмҥэ ама ким ыллаабат, туойбат да буолуоҕай. Бу күҥҥэ, бу кэмҥэ ама ким күлбэккэ-үөрбэккэ туруоҕай. Эйэлээх олоҕу айхаллаан, Кыайыы күнүн уруйдаан. Кыайыы күнэ, Кыайыы күнэ, бу икки тылга, бу үүнэр күҥҥэ элбэх да этиллэр, элбэх да ахтыллар. Ааспыт сэрии сыллара, андаҕар этиллэр күннэрэ, сэрииһит адьырха фашиһы самнарбыт мин дойдум норуота. Кыргыһыы толоонун туорааннар, эргиллэн кэлбэтэх буойуттар, өстөөҕү арҕаҕар тиийэннэр, кытыйан төннүбүт геройдар кыайыыны бу манна уһансан күүстэрин бараабыт дьоннорбут Кыайыы күнэ харах уута аргыстаах, Кыайыы күнэ сырдык нарын ыралаах, Кыайыы күнэ иһэринэн. Мин санаабар тиллэллэри оччотооҕу дьуулаан күннэри Төһө даҕаны өллөллөр бэриммэтэх герой дьоннор, кэлэн турабын бу бүгүн эйэлээх олох киһитэ. Мин сүрэҕим күүскэ тэбэр, мин сүрэҕим миэхэ этэр. Кэлин доҕоттоор, ыллыаҕыҥ, түмсэн кыайыы ырыатын, ийэ сиридьит сырдык күнэ суһуктуйар буолбатын. Уот оонньуурдаах өстөөх бииһэ уйгубутун уорбатын. Ура, табаарыстар! Ура!